Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 3 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Bann nouvo minis in konn zot bann responsabilite pandan premye rankont Konsey Minis ki ti zwenn, sa i apre seremoni pret serman kot ansyen Prezidan Danny Faure ti osi ganny onore. Minister Lagrikiltir i an negosyasyon avek lakonpannyen Ferox ki propriyeter labatwar Le Rocher pour ki zot kontinyen aksepte sibvansyon ki zot peye lo lapar bann prodikter lavyann koson. Se le 24 Novanm ki Lakour Konstitisyonnel pou donn son verdik preliminer lo ka ki Vijay Construction in anmennen devan sa lakour. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in rankontre son Konsey Minis pour premye fwa bomaten, sa apre ki zot ti'n pret serman. Dan sa rankont, Prezidan Ramkalawan ti donn zot zot portfolyo. I, Jean-François Gabriel Ferrari, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Ti annan 11 minis ki ti pret serman State House bomaten devan Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan. En seremoni ki ti transmet an direk lo SBC2 e Radio Sesel. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Prezidan sortan, Msye Danny Faure, Speaker e Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Sef Ziz par enterim, Attorney Zeneral, Madanm Ramkalawan e manm fanmir sa bann nouvo minis. I annan 13 minis dan gouvernman Msye Ramkalawan, de ladan pa'n kapab pret serman ozordi, Msye Sylvestre Radegonde ek Msye Billy Rangasamy, akoz zot ti aletranze e fek antre dan pei resaman e zot an karantenn. Zis apre ki sa 11 minis ti'n sermante, ti annan premye rankont Konsey Minis la kot Prezidan Ramkalawan ti donn sakenn son portfolyo. Sekirite Nasyonal, Planifikasyon Nasyonal, Ladministrasyon Piblik ek Zafer Legal pou reste anba Prezidan. Tandis ki Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi pou anba Vis Prezidan. Jean-François Ferrari, li, i minis dezinyen e osi minis ki responsab pour lapes. Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers i Naadir Hassan. Madanm Peggy Vidot i minis Lasante. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal i Patricia Francourt. Roy Fonseka i minis Zafer Entern. Dokter Justin Valentin i minis Ledikasyon. Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i tonm anba responsabilite Minis Flavien Joubert. Anthony Derjacques i minis pour Transpor lo Later, Aeryen e Maritim. Rose Marie Hoareau i minis pour Gouvernman Lokal ek Devlopman Kominoter. Devika Vidot i minis Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri. Marie-Céline Zialor i minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir. Billy Rangasamy i minis pour Later ek Lakaz. Sylvestre Radegonde i minis Zafer Etranzer ek Tourizm. Departman Kiltir, nou'n regard li e nou konnen ki pour dir kiltir i en pe partou, en pe dan tou bann minister, me selman kiltir pou tonm anba lofis Mer Victoria. E pou annan en departman spesifik pour lenfrastriktir. En departman ki ava annan tou bann arsitek, tou bann dimoun ki pou fer, ki annan sa bann responsabilite, e zot, zot ava pran sa responsabilite pour fer sir ki lo kote lenfrastriktir, sa bann keksoz i arive. Parski la, ankor enn fwa, nou anvi aksyon. Nou pa kapab kontinyen dan en sitiasyon kot nou zis partaz sa bann resours dan en fason vreman, parey nou dir, konmsi it's been spread very thinly, e finalman napa lefikasite. Nou ladministrasyon i enn ki pe rod lefikasite. Letan nou dir nou pou fer proze, nou fer en proze. Letan nou dir nou pou fer en lopital oubyen en klinik, nou pa met en pti bout la, en lot pti bout lannen prosenn, en lot pti bout apre. Nou vini, nou rod larzan, nou fer li o pli vit posib. Prezidan Ramkalawan in demann sa bann minis pour vin bann dirizan egzanpler ki a travay pour anmenn sa transformasyon neseser. Anmezir ki nou pe pas dan sa transformasyon, tou Seselwa i ava santi ki zot kontribisyon i ganny valorize, zot kontribisyon i vreman konte. Prezidan Ramkalawan in demann bann minis dan son gouvernman pour elimin birokrasi e politik dan servis piblik. Prezidan Ramkalawan ti pe koz dan premye rankont Konsey Minis bomaten, zis apre ki zot in pret serman. Annou tir birokrasi, parski birokrasi in afekte sa pei pour tro bokou letan. E mon dir avek zot, premye keksoz, tir sa birokrasi. E letan nou pe tir birokrasi, annou tir politik dan civil service. E mon'n fer kler ki pour dir mon pa anvi tann okenn keksoz ki annan pour fer avek politik. Sa gouvernman i pa gouvernman LDS, i gouvernman Sesel. E mon'n fer kler ki mon pa anvi tann sa mo gouvernman LDS. Civil service i la pour deservi pep Seselwa. Tou Seselwa i merit ganny en servis ki bon, en servis ki vit, en servis ki efikas. Alor, ale travay. E zot diriz par legzanp. Parski se sa legzanp ki zot, zot diriz avek, ki sa aprezan pou fer ki sa pep pou realiz zot responsabilite e alor nou ava kapab fer sa transformasyon. So, se en pe dan sa lespri ki mwan mon ti ava kontan nou travay, e se osi dan sa menm loptik ki mon dir, mon fer sa lapel avek tou bann trafiker drog pour dir liber nou bann zanfan, arete ek sa drog, akoz nou pou vin serye lo la. E mwan mon anvi ki pandan sa bann semenn ki vini la, nou fer serten lanons pour nou kapab elimin sa drog. E sa i ava liber sa mendev ki Seselwa i annan, ki Sesel i annan, e nou ava kapab debrouye e konstri sa pei. Ou'n koz en pti pe lo devlopman bann zenn, par egzanp dan spor, ki pa pe tro ganny rekonnet, e osi annan bann manrmay osi ki sipoze al lekol sa lannen, liniversite, ki zot pe fer. Wi. Mon anvi war en lazenes ki atas li avek en hobby, avek en spor. Parski letan ou zenn ki ou annan tou sa lenerzi, tou sa la i ed ou pour ou pa tonm dan sa bann vis ki pa neseser, ki detri ou. So, sa Minister Lazenes, Spor avek Lafanmir, se pour zisteman donn sa lankourazman. E la mon anvi met lanfaz ki sa bout lafanmir, i pa pou al adres bann problenm sosyal li. Minis Zialor i pe ganny sa responsabilite pour li anmenn lafanmir, pour devlop lafanmir e pour fer lafanmir enterese. Sa manman ek sa papa fodre i enterese, i konnen ki son zenn pe fer. Konsernan nou bann zenn ki'n kalifye e ki lanons ki gouvernman avan ti fer, se ki pa pou kapab fer nanryen. Mwan mon anvi al deblok sa. E rezon ki mon anvi deblok sa i tre senp. Si nou pa anvoy, par egzanp, bann zenn ki sipoze al etidye medsin, i pou fer ki pou annan en lannen ki pou napa en Seselwa ki pou graduate konman en dokter, konman en arkitek, konmsi bann enzenyer, konmsi bann pozisyon ki ou bezwen al fer letid akademik. Mon pa anvi sa i arive. So, mon donn direktiv spesifik nouvo Minis Ledikasyon, Dokter Valentin, pour li pran sa konman en size pli enportan. Prezidan, me selman, se dan sa sitiasyon COVID osi ki ti pe anpes sa bann manrmay ale, mon krwar sa sitiasyon i ankor la. Eski manrmay pou still kapab ale? Sa ki mwan mon anvi, annou regard sa an antye. Olye zis dir pa pou kapab ale, annou regarde. Parski i annan nou bann zenn ki aletranze ki pe etidye. Be nou ava regarde ki kalite koridor ki kapab ganny kree pour ki sa bann zenn i ava kapab al fer zot letid e byensir pran bann prekosyon neseser. Lo kote bidze, nou konnen la lafen lannen pe aprose, pandan sa letan la nou Lasanble pe deza diskit lo bidze pour lannen prosenn. Ki next step konsernan bidze? Bon, letan mon'n koz avek Minister Finans, zot in definitivman eksprim bann kontrent ki zot annan. bann planifikasyon ki zot ankor pe fer, e zot in dir avek mwan ki meyer keksoz se pour pa prezant bidze sa lannen. E la, nouvo minis, Minis Hassan, i ava pran sa responsabilite, i ava ale, i ava diskite. So, lide, se premyerman, akoz i annan serten depans ki nou bezwen regilarize, i ava annan en supplementary appropriation ki ava al devan Lasanble tre byento. Dezyenmman, Lasanble i ava pas en mosyon anba Konstitisyon pour permet gouvernman annan sa lotorite pour depans en serten sonm, konmsi ki ava fer sir ki tou bann departman, minister ek lazans, zot kapab fonksyonnen. E donk, bidze pour 2021 i ava ganny prezante an Zanvye. E sa i pou osi vedir ki State of the Nation i ava ganny fer boner Zanvye, e apre sa, bidze i ava, nou ava pas dan bidze, e nou ava aprouv en bidze, e then tou keksoz i ava regilarize. Selman, byensir, avek sa sitiasyon COVID, mon kapab dir avek ou ki deza la mon pe esey rod sipor pour bidze avek nou bann pei zanmi, pour nou dir zot, be, donn nou en pe larzan ki nou kapab met dan bidze. E response ase bon. Nou ava kapab fer serten lanons pli tar, me byensir, lo bann proze, nou bezwen focus lo sa ki esansyel, e dan sa fason, nou ava pe azir dan en fason responsab, e nou ava kapab bouze. Serten konsern ki lepep pe eksprimen deza, sirtou bann ki travay, ki ganny sa 13yenm mwan saler, zot pe rode si zot pou gannyen zot 13yenm mwan saler, si pou annan bann koupir dan saler li menm, eski sa en keksoz ki zot pe konsidere? Mon ava dir ou onnetman, mwan menm, mwan, mon ti ava kontan ki tou dimoun i ganny zot 13yenm mwan, ki napa okenn koupir dan saler, akoz deza la, lapey ki ou pe gannyen, son valer in diminyen. In diminyen par anviron 30 poursan. So, i annan tou sa la. Me selman, an menm tan, nou konnen pour dir nou pe fer fas avek en sitiasyon ki ekonomikman i enkyetan. Finansyerman, menm si nou dir nou anvi donnen, me selman nou bezwen regarde si i annan. So, eleman sakrifis, letan mon pe dir sakrifis, si i annan okenn sakrifis pour fer, i bezwen konmans isi State House e ale ziska tou dimoun. Me pour le moman la, mon pa kapab fer okenn lanons, parski i enn bann size ki nouvo Minis Finans pou bezwen pe diskite, pour regarde ki i annan, si nou kapab donnen, nou pou donnen. En analis politik ki osi en zournalis in dekrir sa nouvo Konsey Minis konman enn ki annan en melanz dimoun ki annan leksperyans, lefet ki zot in deza travay dan gouvernman, e lezot ki ase nouvo ki pou bezwen konmans gete ki mannyer gouvernman i fonksyonnen. Msye Rasen Vanier in dir ki sa i vedir ki pei kapab ekspekte serten reform ase vit avek bann minis ki pli eksperyanse e bann pli nouvo i petet kapab gard serten striktir ki an plas pour ed zot fer sa tranzisyon. Par kont, i dir ki annan serten portfolyo, tel ki lagrikiltir, ki i pa ti pe ekspekte vwar atase ansanm avek lezot minister. Normalman, nou ti annan en lendikasyon konmkwa ki petet lagrikiltir li menm li ti pou en sel minister. Mon en pe sirprann vwar minister i anglobe avek lagrikiltir. Mon krwar gouvernman ti annan petet lanvi pour fer an sort ki dan sa sitiasyon kot nou bezwen sa lotosifizans an term manze, petet zot ti le donn en pe plis zefor lo sa kote koumsa. Me selman lefet ki ler i rezwenn ansanm avek lanvironnman, akoz lagrikiltir i al en pti pe avek lanvironnman, se petet dan sa laliny koumsa. Me selman orizinalman, mesaz ki nou'n tande, sete pou annan de minister ki totalman diferan. E par kont, lapes nou vwar li in ganny son, li tousel. Mon krwar ki Msye Ferrari depi lontan in fer resorti ki ki lapes i en keksoz ki dan son domenn, ki in enterese. E souvandfwa ler mon'n vwar li, in abord sa size kot i bezwen en renegosyasyon konsernan bann lakor lapes. Eski i pou kapab al renegosye sa bann lakor lapes ki'n fini ganny sinyen, sa, I don't know. Okenn lezot keksoz ki ou'n war en pti pe striking oubyen in tant pour in atir ou latansyon en pe an plis? Mon vwar sa enn kot Madanm Rosemary Hoareau in gannyen pour local government. Akoz local government i en espes gouvernman, i en minister ki ase lour par li menm li. Ou konnen, akoz ou annan 26 distrik, 26 DA. E sa minister li menm li, i la pour met an plas bann progranm ki gouvernman i deside. E mon pa konnen, pour kapab moderniz sa minister, fodre ou sanz sa 26 DA e ki ou rekomans li anouvo. E mon krwar pa si Madanm Hoareau i pou kapab al sanz tou sa 26 distrik dan en sel kou. E donk pour mwan, mon vwar li konman en minister ki pou challenging pour Madanm Hoareau. Petet i annan sa kapabilite, sa kapasite pour li kapab fer sa. Akoz isi Sesel, local government i sel pei Lafrik kot nou pa ankor elekte nou bann distrik, nou bann konsey distrik. I enportan ki dan sa bann reform ki Madanm Hoareau pou met an plas, se fer an sort ki dimoun, endividi i kapab partisipe dan bann kolektivite lokal, ki dimoun i santi zot angaze. E se tou sa la ki Madanm Hoareau pou bezwen fer fas. E notaman, i annan osi sa eleksyon konsey distrik. Eski pou annan ankor eleksyon lannen prosenn? Tourism ansanm avek Foreign Affairs. I en minister ki la ankor in ganny fer spesyalman pour Msye Radegonde, akoz Msye Radegonde in deza okip sa de pos kle dan gouvernman, e ti ansarz STB. E deza dan bann lannen, si mon pa tronpe, 2004, 2005, i ti pe konmans met an plas serten reform pour fer ki lendistri tourizm i konmans devlope, vin en pe pli modern. E mon panse zisteman, Msye Radegonde, atraver sa de bagaz ki in annan, i ava kapab petet fer an sort ki sa pilye pli enportan nou lekonomi, tourism, i ava kapab petet repran apre sa sitiasyon COVID. E osi Foreign Affairs i annan sa rol ki enportan, ki mon krwar ki Prezidan Ramkalawan in oule, se ki nou renegosye det pei. Departman Kiltir, nou vwar li pou tonm anba biro mer lavil. Petet santiman lo sa? In en pe drol pour vwar sa, en, akoz an menm tan petet i valoriz en pti pe biro mer lavil, i fer an sort ki biro mer lavil i ganny en rol en pe pli enportan e ki se tre byen. Me selman, i ti kapab direkteman nonm en minis pour kiltir, ki ti pou petet pli fasil dan en serten fason. Akoz kiltir osi, i en keksoz ki enportan dan nou pei. I en keksoz ki nou vann atraver tourism, e i bezwen zisteman annan tou sa rekonesans ki nou valoriz li. Petet dan bann semenn, mwan ki pe vini, i ava annan bann modifikasyon lalwa ki fer ki ava donn biro mer zisteman sa lezitimite pour li kapab anglob tou sa kote kiltirel ki nou annan isi Sesel. Ansyen Prezidan Danny Faure ti osi kit State House bomaten, sa ti apre seremoni pret serman bann nouvo minis. Seremoni kot Prezidan Ramkalawan ti remersye li pour son travay e anons son rol konman en anbasader ki pou reprezant Sesel. Mon frer Danny. Se te dan en fason tre amikal e salere ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti remersye ansyen Prezidan Danny Faure pour sa ki in fer pour pei e lepep Seselwa. Prezidan Ramkalawan ti prezant Prezidan Faure avek en kado, portre lapenti Prezidan Faure avek son bann pti zanfan. En kado ki i dir i konnen Prezidan Faure pou kontan bokou. Letan i ti pe adres Prezidan Faure, Prezidan Ramkalawan in rekonnet travay Prezidan Faure ki in dir in fer li avek konpetans, lwayote e avek lanmour. I dir ki akoz sa, Prezidan Danny Faure, son non pou ganny angrave konman enn sa bann zanfan Sesel ki'n donn tou pour son pei. Ozordi, letan ou kit sa landrwa kot ou'n travay, mon anvi, o fon mon leker, dir ou mersi bokou. Lo non sa pep Seselwa. Pandan sa bann zour kot nou'n koze, kot nou'n regard nou pei, ou avek mwan nou'n kapab ankor enn fwa met par lao tou sa lespri patriyotik ki pou dir Sesel, parey ou ti kontan dir, i pli gran ki nou tou. Se sa ki ou avek mwan nou'n fer. E se sa ki'n permet ki nou pei ozordi, atraver ou legzanp e atraver sa tranzisyon, rezyon, kontinan ek lemonn antye pe regard nou koman en legzanp. Mon kontan ki dan sa 4 an ki ou'n deservi koman Prezidan Larepiblik, nou'n kapab vreman adres bann size ki pou ini nou pep, ki pou anmenn nou ansanm. E se dan sa menm lespri ki mwan mon pou kontinyen sa travay e mon fer en lapel avek lepep Seselwa an antye pour regarde ki mannyer sa de dirizan in donn zot legzanp. Prezidan Ramkalawan i dir ki menm si i pe kit State House, responsabilite Prezidan Faure pa termin la. I dir ki pou annan letan kot Prezidan Faure pou reprezant Sesel. Menm apre ki Prezidan Faure i kit lofis, li avek mwan nou pou kontinyen travay dan tou moman kot nou kapab fer li. Ou lofis koman former President i pou enn ki enportan. Ou la koman en anbasader. E la mon anvi dir avek lepep Seselwa, pou annan bann moman kot se Prezidan Faure ki pou reprezant nou pei. I pa neseser ki a tou moman mwan mon deplase. Me Prezidan Faure koman en zanfan Sesel ki'n montre legzanp e ki annan sa konpetans, pou annan bann moman kot se li ki pou reprezant nou pei. Prezidan Faure ti osi felisit sa bann nouvo minis lo zot lapwentman e in swet zot bonn sans. E apre sa, Prezidan Ramkalawan ti akonpanny Prezidan Faure deor lasal kot gard doner ti salye li pour en dernyen fwa. E answit, Prezidan Ramkalawan ti akonpanny li an deor batiman State House ziska kot son transpor. Prezidan Faure in kit State House apre 4 an ki in dan lofis Prezidan Larepiblik. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay demen apartir 9 er bomaten. Bann manm pou konsider plizyer mosyon, wit an tou, pou etabli bann diferan komite. Sesyon Lasanble Nasyonal pou pas an direk lo SBC 2. Minister Lagrikiltir i an negosyasyon avek lakonpannyen Ferox ki propriyeter labatwar Le Rocher pour ki zot kontinyen aksepte sibvansyon ki zot peye lo lapar bann prodikter lavyann koson. Sa i vin swivan protestasyon ki serten prodikter ti pe fer bomaten kot sa labatwar, apre ki zot in ganny enformen par sa lakonpannyen ki zot bezwen pey kou total pour touy en koson, ki enkli sibvansyon ki gouvernman i peye. Depi bomaten, plizyer fermye ki sonny koson ti'n alinyen devan labatwar Le Rocher pour proteste kont lefe ki zot pou bezwen aprezan pey en fre total 500 roupi pour touy zot koson kot sa fasilite. Oparavan, gouvernman ti pe sibvansyonn sa depans, kot i ti pe donn bann fermye 300 roupi pour sak koson ki zot touye. Sa 300 roupi ki gouvernman ti pe peye ti al direk dan kont lakonpannyen Ferox ki propriyeter sa abatwar. Zot bann fermye, zot ti pe pey selman 200 roupi. Me semenn pase, sa lakonpannyen, atraver en let, ti sanz sa lagreman ki zot in fer avek Minister Lagrikiltir pandan 2 an e dir ki zot pe nepli kolekte sa sibvansyon lo lapar bann fermye. Se bann fermye zot menm ki devret fer demars pour al kolekte sa sibvansyon avek gouvernman. E sa dimoun ki operate sa labatwar, OK, Chadlin, i osi annan en biznes pour li run. Si i ti annan en lagreman ant li avek gouvernman, OK, pour benefis bann fermye, sa lagreman bezwen ganny onore. Ki nou'n aprann dan nou meeting lasosyasyon, executive meeting Lendi, Zedi, se ki i annan en pe plis menm ki 2 mwan ki sa bann peyman pa pe ganny fer. E mon'n menm ganny enformen par enn bann dimoun dan sa lakonpannyen, dan sa biznes isi kot i fer slaughter, ki en Ferox, la dir, ki i annan omwen, si pa menm plis ki 2.6 milyon roupi in terms of arrears ki Lazans Lagrikiltir pa ankor onore. E sa i pe fer ki i annan bokou presyon lo zot konman en lakonpannyen pour operate, akoz zot cash flow ganny afekte. So sa final, aprezan ou war li vin en reperkisyon lo bann fermye. Fermye ki ganny pini. Minister Lagrikiltir in rezet alegasyon ki drwa labatwar Ferox arrears dan peyman. I dir i pe fer negosyasyon pour ki sa lakonpannyen i kontinyen aksepte sibvansyon parey ti ete dan lepase. Nou ti annan en retar peyman. E se sa ki pour al an avan, nou'n diskit longman bomaten, ki mannyer nou pou rakoursi sa demars administrativ pour pey Ferox. OK? E nou'n ariv lo serten pwen ki mannyer nou pou fer li, e lazans, parey mon dir, pour annan dimoun, parey i ete le ka, me selman sa demars pour kalkile konbyen nou dwa labatwar, i ganny fer a lenstans menm. Dek i rantre dan biro, i konmans inisye sa kalkil, koumsa dan en dele 8 zour, i kapab ganny peye. La la ki nou kapab. Olye petet akimil arrears, petet ki dan en fason ou en lot, afekte en pti pe sa sirkonstans. Sa sibvansyon i kouver selman bann prodikter lavyann ki'n anrezistre avek Lazans Lagrikiltir e non pa bann bouse. Zot, zot bezwen pey zot 500 roupi an plen ler zot anmenn koson pour touye. Pour laplipar bouse, zot pa fermye anrezistre. Zot depan lo prodwi ki nou bann fermye, bann eksport. Vwala, OK. Donk nou bezwen claim sa slaughter fee lo non nou bann fermye. Akoz dan lazans, nou zofisye la kot abatwar, i get bann koson par fermye. Sa bouse i dir kot sa bann koson i sorti, e akoz fermye osi i ganny sa subsidy lo karkas. Se le 24 Novanm ki Lakour Konstitisyonnel pou donn son verdik preliminer lo ka ki Vijay Construction in anmennen devan sa lakour. Sa i dan ka kot EEEL in anmenn Vijay ankour apre ki i ti termin son kontra e lakour in donn son verdik pour ki Vijay Construction i pey li 20 milyon ero. Vijay in perdi son ka dan Lakour Siprenm e Lakour Dapel osi in mentenir sa verdik. Avoka Vijay Construction, Bernard Georges, in anmenn sa ka devan Lakour Konstitisyonnel akoz i dir ki sa zafer pa'n ganny ekoute dan en fason ki zis ler i ti pas dan Lakour Siprenm, malgre ki Lakour Dapel in mentenir desizyon Lakour Siprenm. Sa petisyon ti'n ganny anmennen depi avan ki nou'n al devan Lakour Dapel. Mon'n file mon appeal, e appeal i pran en kantite letan parey zot konnen avan ki ganny ekoute. Alor nou'n file sa case devan Lakour Konstitisyonnel. Me prezan appeal in vin pli vit. Alor appeal in fini, e la prezan nou bezwen address sa case konstitisyonnel lo labaz sa ki'n ganny deside devan Lakour Dapel. E sa ki avoka EEL pe dir, se ki be sa pwen in fini ganny determinen devan Lakour Dapel, alor nou pa kapab kontinyen devan Lakour Konstitisyonnel. E mwan mon pe dir non, non, non. Actually, Lakour Dapel pa'n rule spesifikman lo sa pwen, alor i still bezwen ganny determinen par Lakour Konstitisyonnel. Me sa se en preliminary point, en, zot pa'n ekout son petisyon li menm. Osi ozordi, sa de akize dan sa zafer posesyon zarm e menas pour fer vyolans an servan zarm in ganny akize formelman. Prosekisyon in fer demann ki premye akize i reste lo rimann an vi gravite son lofans e lefe ki in koz manti e dir ki i ti'n zet enn sa zarm. Prosekisyon i santi ki si i ganny large lo kosyon, i kapab sove. Le 16 Novanm, sa premye akize pou retourn ankour pour Ziz Dodin ki pe ekout sa zafer donn son desizyon an sa ki konsern si i pou reste lo rimann oubyen ganny large lo kosyon. Me antretan, in reste lo rimann pour ankor 14 zour. An sa ki konsern dezyenm akize, li lo kosyon, i deor lo kosyon avek serten kondisyon e li ansanm avek dezyenm akize pou repas ankour ansanm le 30 Novanm. Minister Lasante in rikord de nouvo ka COVID-19 ki fer total depi ki minister in konmans rikord sa bann ka ariv 157. Sa koup ki ti ariv dan pei Merkredi pase, le 28 Oktob, ti teste pozitiv swivan tes routin ki fer lo senkyenm zour apre zot larive. Zot sorti Royaume Uni e pe reste dan en letablisman touristik lo en zil. Zot pa pe montre okenn sentonm e zot an izolasyon kot sa letablisman. Lapolis in raporte ki Tessie Mousbe, sa fiy 13 an ki ti'n absant lakour son paran depi le 19 Oktob, in retourn kot li sen e sof. I annan serten travay ki lotorite konsernen, parey lapolis e Departman Servis Sosyal pe fer avek li. Avan nou terminen, annou revwar bann gran tit. Pandan premye rankont Konsey Minis ki ti zwenn, sa i apre seremoni pret serman kot ansyen Prezidan Danny Faure ti osi ganny onore. Minister Lagrikiltir an negosyasyon avek lakonpannyen Ferox ki propriyeter labatwar Le Rocher pour ki zot kontinyen aksepte sibvansyon ki zot peye lo lapar bann prodikter lavyann koson. Se le 24 Novanm ki Lakour Konstitisyonnel pou donn son verdik preliminer lo ka ki Vijay Construction in anmennen devan sa lakour. Mersi pour ou ki'n swiv bilten e pas en tre bonn sware.